MP Amarsing Tisso ahin pen ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival apharman pura Nijang Karbi Anglong Zonal alongtin aphan kerap kapajirpon. MP Amarsing Tisso hoi pen pining ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman pu panong piponsi Nijang Karbi Anglong TTNC sirkep Zonal alongtin along sitame kerap pipajirponlo. Labangso along MP Amarsing Tisso Zonal alongtin kerap kapajirpon along akehai Lipson Bey, Taxation Advisory Board Chairman, lapen akehai Horendro Kronihang atum arideng pipajirdunsi alongtin Zonal along palidamlo. Lapen thu akehai Lipson Bey, Taxation Advisory Board Chairman hoi pen dak Vothatlangso Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 33 apharman pura amena jongjong pen Zonal Committee atum aphan pen kedanglok rong asar, sorkari gaonbura lapen ahin ahin pen kevang terang sirkep atum do-an aphan sitame asap sapvet pusita alangli ahin hoi pen pipajirpon do. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta. Jong nelitum hala Khorsing Rongpi, Malin ingpu det pen aphi nelitum neli ahin pen neli jutang lapen khei kachingkhon neli kaike ta do, lasi nelitum la non TCS unit kep atum dak nangchepate vanglo. Laso ning angsam pen neli ahin pen masap, ning angsam pen masap masap atangka pajirlo. Lake dorprupe sita neli ning kangsam pen lapen neli khei kachinghon, jutang kachinghon, laso alam matha pensi neli jakong buchit an neli masap masap kerap neli pini. Ladak la terang kep nangchepatedun terang atum aphan nangli ahin pen pisi pukam pusa. Bhag aterang abangke gap do-olo. Ajir ning ulo pining si nangchepatedun. Nirong piklo alangtum puthot nangchepatedun thek apot. Lapen neli mo ta pulo ba terang tin ta asingkan vang ta nangchepatedun abangke. Ilitum ajutang, ilitum khei atum chepangtangte pulote, laso jutang ke masi kerimpo, ba kebipo, ma dobar lo masi paklang. Lasi neli alangtum mane chiningrilo. Je ilitum havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, dak Vothatlangso along kebi. Singkan vang ta alangtum aphan nangchepatedunji aphan neli chiningrilo. Jutang pulote dhorom avelo. Jutang ke jutang lo, khei ajutang pulote la isivet. Nang dak ke kaprek adhorom pule nang amuk adhorom tamuk dhorom pu avelo la. Itum la khei ajutang pulote la isivet lo la. Khei angthek ke ilitum jutang. Ilitum akhei angthek itum jutang aphisi dhorom doji. Dhorom ke, dhorom pen jutang abang pangui nang. Lasi jutang ke jutang lo. Ilitum khei jutang lo. Lake ilitum Karbi solang do-an ke lake. Ilitum Karbi jutang ke lake. Chemani nangji lapen ke-archo nangji lapen laso ajutang abang ilitum pensi tanglong ilitum chepon thek nangkok. Ta, ante sa, la Karbi Riso Nimso Rong Aje, ladak abangke, laso ajutang along pulo tangte, kaprek adhorom atum abang vangvedet tik. Tangte labangso aphuthak nangli men pisi pu sir. Ilitum Duar Amla, laso havar amei ba Vothatlangso havar amei along ke laso abang thek nangke Christian, Honghari, ba kaprek aron kimi lahai atum ta vang. Neli dak ketheklongle. Dak mane nangkene do. Mane nangkham kedun lason ave. Lasi dak ke nelitum ke isivet dak ke Karbi de Karbi. Dak. Dhorom abang ke la mane mane aro arim dopo. Kalang. Seta ahokpet ke la aron barim atum helo. Tangka kai kechengsi alam le. Mane adhorom abang non aphi aphi ke mane abang pede Christian dun abang dopo mane aron kimi klempo mane lapuson klempo he. Labang ke itum chipu thekthelo. Ta non son zonal festival pulote labang ke kadu chingrum pen nangkok. Lasi la non Karbi Recho dolo alangli chairman ta kerap dun ke lahai helo. Mane kisuman atum ke nangdundedet titi, aningkan pen lote, tangka poisa pen kasiksak lone mate, koson ne nangdundedet titi lasi puthot kedun kapachihungji aphan, aning arong kepi aphansi alang chairman ta ri archin abang ajoine tin aphan ta sap sap rapdunji, aning kangsam.